Hola, ¿cómo están? Espero que estén bien, bastante bien. Yo soy Cipriano Rudy y hoy te presentamos el idioma quechua en Venezuela. Mikushu pachamankata.